in zavain good morning vekole to kinjing ni thar du tak lelpan min pele ta lalpa chu fakin omro se tu kinjinga athuthiang lim kan ngai tha ho tur chu thufingte bung sari na ani ka fapa ka thu pomla ka thu pek te khol khom ro ka thu pek te zomla nung damin omro ka dan chu mit no te angin vong ro izung changa bunla ithin lung phe ka ziak ro fin na hne na chuan ka farnu ini tila shiat na chu ilai chin nu wa ro me che swal laka venga me che kholo thlem na laka veng tur che in me che swal ka ina tuk ver zong dai kal ong chang chuan ka han thlera me mol tlangwal zinga chuan tlangwal shiat na nei lo ka hmu a om na lam hnai ko thlera chuan akal chana a in lam apan ta a tlai lam thim hmula zan thim tak hnuaya ngai te no chi zuaranga in thuam le fin vervek ril rupu meichhia in atoka a om hle thei lawa atum a ru'a a ke chuan a ina om adu lawa kot thlera te peng chuam laia te a oma kil tanga a chang thin chuti chuan amana a fopa tlangnel takmel pu in a hnena remna thil hlan in tho ne te ka hlan tur ani a voina ka thutiam ka hlen ta a chuwangin nangma to tum che in kalo kalani ngun taka zon tum che in tin ka hmuta chia ka khuma ong pha moi tak ka pha a ai gupta ram la zaya chial ka khum chu berote alo te thak thing te in ka tirim tuya hote zan khwa in mangai na du to kin I chenang khai mangai na in hne mang in nei tu pala a om si lawa hlat taka azina tang ka ip akenga thlale nga huna alo hodon ani ati a achong kam thiamin a thlem thlu a in fak moi na in a shwai bo ta a azui ta ngal maya bong atal na hmuna akal angle mi a ti fin tura kolbun tura akal angle sawa in athi na tur ani ti shelawa thalin athin ado tlang thlenga thanglam apan angin chuwangin ka fapa te u ka thu hingai tha ula ka thu chuak te hi pom ro ithin lungin akong te chu on su sela akonga te chuan kalbo su mitam tak a hliama ani atha te chu tam tak anni a in chu si ol kong ani a thina pindan azuk chuka lalpan kan satan malmi som sak cheu ro se vo in nileng in lalpan che swal theina laka te veng him chuin lalpa tharau thian lim chuan mal somin ompui cheu cheu ro se amen